maka Allah masukkan ia ke dalam api neraka. Nah, parah ya. Jadi orang kada memandang lagi ilmunya, gurunya kada dipandang lagi sudah. Nang dipandang Tuhan, ikam tuh sombong, ikam tuh baharat aja. Pokoknya bila makanya juga cuma dikatakan bila nang sekolah ingatakan datangi perguruan. Guru kita ini kan ada perubahan. Ya biar menghilangi guru-guru kita nambah itu. Bahu sidin yang lah. Sapida gan aja kita aja. Sapida sidin aja mulai baharian aja. Mulai aku lagi halus sampai wah ini sapida sidin ngintu aja kada beganti-ganti kamu aja. Nyata sidin kan begawi. Sidin malah jadi nangin tuh Bang mengaji abata saja. Saja. Bisa sakampungan mengaji sidin ya. Buhuma sidin. Diberi orang kena 10.000 sebulan tuh gan membawa parang dulu. Angsol guru ajar abah aja. 20.000 mau injok nah guru ajar abah aja. Nah panen sisanya kayak apa? Jarabah angsol aja. Seorang bisa mengaji sudah. Ya Allah, marah sisanya beriakan guru. Kalau perlu guru tuh rekening listrik pian tuh apa ngarannya tuh nomornya berapa? Kirim ulun Bang. Kini ulun maisiakan barangnya separuh kami isiakan. Nah, tep masuk ya Allah. Enggak itu. Jadi bila kita nih kada badap lawan guru-guru kita adalah kada berubah sih dia mulai bahaya. Nyata sih ada kita yang ini gaji genang, PNS pulang. Belum lagi harian, belum lagi apa cambangan-cambangan mengajar di mana-mana. Nah, bejatah pulang, petulisan maulid ceramah 1 juta. 2 salamat 500. Menalakin 300. Nah, bakal tuh nama ada beisi. Tapi kada ada belum bertambuhan nangka itu cuma jar kawan ada orang nangka itu bakal tuh nama situ nah menerima job tahlilan, menakiban. Dan harganya ada di situ sudah. Harganya ada sudah tulisannya di situ sudah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un sudah. Nah, guru kita nih siapa orang Bari ya, makasih ya. Nah, kita yang paham tuh yang Allah paham tuh perguruan kita tuh nang membisakan kita sehingga kita bisa sembahyang, masuk surga pulang. Ya Allah, kainannya nih masuk surga pulang. Gara-gara siapa? Gara-gara guru nang melajari kita. Nah, jangan bersombong-sombong kita. Ya, ada haji sidin jar. Aku 3 kali naik haji sudah jar. Nyatai seorang berduit sidin kan deh, ya Allah. Dan berkata Sayyiduna Ibni Abbas radhiyallahu anhu innama yu'tar rajulu ala qadri niyatihi. Hanya saja diberi seseorang itu atas kadar niatnya. Nah, maksudnya kita tuh diberi oleh Allah Ta'ala ilmu kah, napakah, tergantung niatnya. Bila niat kita banyak Tuhan, banyak juga Tuhan memberi. Bila niat kita baik, gasan ini diberi Tuhan juga. Tapi bila niat kita kada baik, ya kan diberi Tuhan. Kada kabul aja. Jadi kita bila kita berdoa, hendak pengabulan, tahulah. Doakan kawan sebanyak 40 orang tiap malam. Ada hadisnya tuh. Tidak ada daripada seorang muslim yang mendoakan saudaranya dari jarak jauh 40 nama kecuali Allah akan kabulkan doa-doanya. Catat ya Allah si Mahmud misalnya catatin nama-nama kakawanan yang belum kawin. Catat 40 orang, catati. Ya Allah, mudahan Udin cepat kawin, mudahan si Junaidi cepat kawin, mudahan Haji Sanu cepat kawin, mudahan Sanu. Jadi mendoakan orang tadi itu tahu lah biar malaikat mengucap. Jadi malaikat amin, mudahan ikam juga. Amin, mudahan ikam juga. Amin, mudahan ikam juga aja. Doa kita belum tentu makbul, tapi kalau doa malaikat pasti kabul sudah. Amin ya. Pada lawas pengantinan Mahmudnya mah. Ya, tiap malam aja mendoakan Mahmud kayak. Kemudian Esan jangan berdua nangka itu lagi sudah kawinnya sudah. Pada perjanjian Esan nih 2 sudahnya beisi sudah. Perguruan seikong aja nyara. Namanya rezekinya yang sana. Cuma seikong yang kada langsung 2 tuh. Kemudian dan hendaklah nang kedua pulang
adab gesan kita seorang nih. Dan kedua, dan hendaklah penuntut ilmu itu membersihkan hatinya daripada sifat-sifat yang tercela dan dosa seperti takabur, riya, hasad, ujub, pahirian. Ini bahaya orang menuntut ilmu. Bahiri bila guru nilah guru bismillahirrahmanirrahim. Nah, minum ya. Pasti sebelah kanan ya, kalau diunjuki aja sebelah kanan, sebelah sini menciling. Uinya diberi tahu saja. Alhamdulillah. Ya rahmukallah. Aku disuadian sini dulu tempatnya ada tukarakan pang aja guru nyuruh. Uinya harus diberi jalan dan kan bagus pahirian itu ya Allah. Pahirian dong. Pahirian ini pian penyakit tahulah. Penyakit batin. Maka bila tuh orang pahirian ini desa bujur berpenyakit juga gering kan akhirnya opnama jadi dokter sakit napa bu, hatiku sakit tahulah aja hati aku tuh nah tetangga ulun tuh mulah rumah pulang hanyar pulang maulah ini dedangaran anak pengantinan pulang si dinjar mau benar itu jarna. Yalah melihat orang dua laki bini berjalan beragap, bersupan beragap-ragap aja. Sarang orang aja dulu laki bininya orang. Seorang nama ragapnya udah suahlah, mudah kaya itu mudahnya dah. Jadi nikmat orang dapat nikmat seorang sangka itu hasad ngarannya. Orang nuntut ilmu kada cocok nang kaya itu. Nang makan dadaan enggak orang, nang berjalan enggak. Dah kita aja. Sebab orang hasad ini jadi ulama sama memadahkan Tuhan kada adil. Bila kita tuh pahirian lawan nikmat orang itu sama dengan memadahkan Tuhan tuh salah antar rezeki. Biar berwarung ya lah, warung nih. Warung nasi kuning. Ini nasi kuning, sebelah sana nasi kuning misalnya. Makanan je, nih nah, nasi kuning ya. Nggih ya, kanyang sudah ya. Soalnya singgah ka sabelah. Kepada kanyang ya. Soalnya situ sekalinya duduk ya. Mun pahirian pian bisa diandakinya rambut Dayak di situ. Bisa diandakinya orang kematian ya kalau tanah mayit kan dia painya dibacakannya mantra. Palahatan orang di warung tuh mayat duduk bila makan besi apa aja cel besi gak cel iwaknya nih kan mau besi apanya hanya sebut ibu masak napanya besi ya kan orang pahirian mah andaki sekalinya di situ. Jadi orang nang hiri ini jadi Tuhan sarik itu sama madakan Tuhan itu salah antar sama madang kenapa maka inya dapat orang aku nang dapat. Nah nya rezeki nang ini pian sudah ditakdirkan Tuhan sudah kita nih Tuhan gak ada salah mah antari ada salah pasti bujur antaran Tuhan sudah. Orang nuntut ilmu nih yang lah jangan pahirian ujub. Nah penyakit juga nih ujub nih merasa pak iyanya merasa seorang bang para jinnya sudah paratnya bayang tahajud sama laman sama untuk usul di sunat tahajud Allah berjalan kita sama bertasbih siangnya berkisah subuhnya kamu tadi rumahmu kadep lijar lebih nyala lampu guring sama laman warannya ada bertahajudan sakone jar aku tadi alhamdulillah bang mulai jam 2 kah sampai subuh ada guring lagi jar aku mulai tadi jam 2 aja sampai subuh ada guring lagi aku guring kan aku aja ini salawat ada alhamdulillah jangan sampai yang tahajud doakan kuitan istighfar ya bagus bang itu bagus cuma perasaan kita tuh nah kalau ada syaitannya di situ. Nah malah rumah orang pina kadap yang lah parai kalau sembahyang tahajud ini ya seorang katik tasbih nah cek ngomong diam aja mungkin sebelah sana sembayangan lah ya orang cuma orang ada belampuan nah kadang kayak seorang nang lampu neon tarang surangan sembahyang sekampungan orang tahu pada 2 rakaat aja malam besok mati salajur lampunya. Nah jadi jangan. Maka berkata Sayyidi Sahal rahimahullahu ta'ala ujar ulama nih lah haramun ala qalbin ayyadahulahun nur wa fihi syai'un mimma yakrahullahu azza wa jalla. Haram atas hati dimasuki oleh nur ilmu sedangkan di hatinya ada sesuatu perbuatan yang dibenci oleh Allah Ta'ala.
Haram Tuhan memasukkan dalam hati seseorang ini nur ilmu. Kan al ilmu itu nur, al ilmu nurun. Nah, Tuhan kada bakalan mengandaki nur ilmu kalau di dalam hati itu ada sesuatu yang dibenci oleh Allah. Ya dosa, ya hasad, ya ujub, penyakit hati ini takabur nih. Ada mau ilmu tuh berbuat. Ilmu ini kada mau. Ya Allah, nah biarnya mengaji, biar jadi hadam guru, biar jadi tukang supir tuan guru, tukang supirnya aja, nah kayak guru. Berkisahan orang pada supir guru wara. Ya Allah, paharapnya dah pada supir wara. Jadi mudahnya Tuhan. Wah, seorang nanya, nah Habib kono, nah wan Habib anu kan kenal wan Habib aja. Nih suaku bawa sidin aja, ke rumahku sidin. Anu bermalam di rumahku aja, kan sombongnya biasa misalnya lah, wadamu suara datangi Habib aja, bang rumahku nih Habib kada suah datang, guru tuh ya salamatan tuh bang, rumah kada berkah gitu aja, rumahku nah gambar lah di rumahku tuh nah Habib Sanu guru Sanu, suah ke rumahku berataan aja, nyatai supir seorang ya kalau tukang ambil guru, kena bawa ke rumah guru setempat lah aja, bagus ya membawa guru tuh coba jangan sombong. Jadi meletakkan pada tempatnya. Kadang-kadang tuh ada tuh orang tuh nang ya Nabi itu iblis itu diantaranya jadi sombong tuh apa ya kepada Nabi Adam. Harap aku daripada inya ujian iblis nih. Aku lawan Tuhan tuh parak benar nah bulak balik jalan Tuhan tuh. Malaikat Jibril malaikat Jibril ya Allah. Jibril lawan malaikat lawan iblis nih Ajazil kan iblis tuh jakanan akrab jaka Tuhan tuh kayak kita tuh lah akrab benar tapi karenanya keakraban tadi itu akhirnya maulah sombong maulah ngapain dah aku lawasan Tuhan kada betah aku dilaknat Tuhan kada betah aku ini sombong mereka punya Tuhan ya lah jadi nang kayak itu tuh jadi apa apalagi kita ini nang sudah nang behira berbau pada orang Pak kantor kada berbunyi kada salanggaran mukahan orang apalagi nang ya memakinnya lagi ya Allah tikus dia pingsan di atas gugurnya misalnya sombong kita nih lah nah kada ada jadi nur ilmu tuh kada masuk bila hati ini rusak itu maksudnya bila hati ini baharat kada masuk tuh bang sudah ya orang tuh ketulahan ngarannya ketulahan pada hasil aja lawan guru patuh benar lawan dianu nya kada bedap lagi sudah mencium guru kada lagi cium tangan guru sudah kawanku aja sudah rancak dok dia mengantuk guru bila aku bawa kan guru tuh mengantuk ngaruh sih dia berkisah lawan orang kayak itu pulang seorang supirnya misalnya nah jadi ketika guru bacaan guru nggak lagi sidin kenapa ya tahu dah bacaan sidin tuh jar intu aja dikisahkan sidin kemana-mana aja nah kenapa ya tuh hati rusak narannya. Bila hati rusak ilmu kada berkah. Nah udah. Kemudian yang ketiga pulang hendaklah ia orang nang menuntut ilmu nih mengurangi kesibukannya kepada dunia. Ini adab lawan kita nih. Dan lebih mementingkan menuntut ilmu daripada yang lainnya. Jadi kalau kita nih hendak bujur-bujur mengaji nih lah hendak dapat ilmu manfaat kurangi dunia itu jangan sampai kita pengaruhnya pol siang malam anu Pak di Wadapian tuh ada nang udang-udangan pengajian ke Wadapian tuh ini pengajian guru siapa tahu guru suah jawab kasih itu jar guru siapa kan guru suah kalanggar lagi jar biar apa garang pas jadwal sidin pengajian tuh ulun bejualan iyalah malam besok bang ada pengajian malam besok tuh ada pang guru juga bang nah aku malam besok nih ke pasar nang Buntung Payung pulang nah malam minggu tuh ada pengajian di anu guru anu pagi di anu situ ada juga malam minggu nah itu makinnya aku haur apabila pian kada haur ada deh lagi rame kan berusaha wah ini aja tuh aku mobil berganti sudah kawat tukar kendaraan sudah jangan aku buat pengajian kan bata tukar kendaraan seorang aja nah kayak itu pulang misalnya kada mau dapat ilmu tuh ya sudah ilmu nang ini mun kita nih lah bujur-bujur ini separuh aja memberi apalagi kita kada bujur-bujur makinnya
kita nang sungguh-sungguh nih, bujur-bujur kita belum tentu dapat seberataan, apalagi orang tuh bebaya lalu ya kalau nuntut ilmu tuh sebuting aja selagi berjualan tuh bang sudah. Ya guru Wildan tuh. Jangan sampai kita kalah jisidin lawan buhan pasar. Tuh nang berdagang gitu kan guru Wildan tuh pengajian kalau di situ. Guru Wildan tuh pengajian lah. Itu tukang nang berjualan nang pasar baju-baju tuh tadi dahulu pada orang nang majelis ilmu datangan. Jisidin berkisah jadi jisidin jangan kalah kita. Buliknya tak dahulu siapa? Tak dahulu kita pulang jisidin. Buan pasarnya tuntung habis beratan hanya tutup. Pengajian wadah guru si anu aja tuh guru Rasid di Gambut ya Allah guru Juhdi almarhum nabila pengajian buhan-buhan nabi jualan ini dulu masang ini nah, belum mau di tangan lagi nah mbak itu pulang kenapa aja jadi orang berdagang nih bulikan orang majelis ilmu ini belum bulik lagi maka biar saya kong hari palarnya masih itu nah jadi orang kita mengaji ini kayak itu jadi song datang baru dibulik jadi kayak itu aja. Mau anak dapat ilmu nih sung-sungi datang. Ini bebayalah luara ilmu. Ini lah pahadangan yasinan, tugan sambil berokok. Jadi dan menakib sesamaan itu beliau adalah orang alim dan beliau ini seorang di luar nah. Bang ya Pak no, jual pisang piantol aja. Guru bacaan juga sidin. Itu masih kurang lagi nang ada pintar tuh pian guru bacaannya makan berdahulu sudah. Belum pernah itu sekali macam menakib guru aja jok baca kayaknya di luar kelintongan sindok teng apa tuh Joko kenapa di luar dulu guru aja pala aja kone dulu guru aja makanan sekalinya udah tadudi datang makan pulang dahulu pulang itu sekalinya baju sorong ya tadi nang di dalam halus dagingnya tadi dulu buahnya makan sudah nagana-gana orangnya 10 aja nyurung 30 2 piring saurang orang akhirnya nang di dalam rumah nang membaca yasin segala baca tahlil ini talo separuh lagi sudah di luar makan daging habis ayam habis nah kayak itu tuh ya Allah nah, kita menuntut ilmu bebaya aja ada nah mudahnya tuh nah tapi tadi sungguh-sungguh kita bujur-bujur istilah aku malam Sabtu libur malam Sabtu aku jangan diganggu lah menyalah kita lah bila malam Sabtu pengajian kada dana ke pasar kapian dak malam Sabtu khusus itu barang nah istilah ngarannya jadi jam 5:30 tuh mandi sudah tahu jadwal kita sudah mandi nah harum sudah ya Allah berniat sudah kita mau tuh dapat ilmu mau tuh dapat kita nah beristilah ada kita nih kan karena diboi kawan nah, baju kayak Pak kalau saya besi lagi langsung aja besi aja kalau saya besi lagi baju langsung aja tulah ya unga-unga sampai kalanggan aja kawan pernah bawa masam apa aja kan aku jadi datang di kantor langsung pas sini jar ya guru bacaan hanya Al-Fatihah sidina pengaruh sudah dahulu nah itu bau bental aja lagi sudah nang itu nah misalnya jadi kita jangan sampai kita itu dunia nih nah bilang pol kita memberi waktu lawan dunia jangan hendaklah ia mengurangi kesibukannya di dalam kepada dunia dan lebih mementingkan menuntut ilmu daripada yang lainnya bahkan diriwayatkan bahwa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah radhiyallahu anhu meninggalkan menikah kecuali setelah berusia 40 tahun karena apa? Karena sibuknya menuntut ilmu. Ya, Mahmud menuruti Imam Ahmad 40 tahun hanya kawin. Ngaji, nuntut ilmu alim-alim dulu ya Allah. Ya, tapi anak menuruti Rasulullah umur 25. Nah, menuruti Abah Nabi bang 18 tahun aja sana kawin udah. Ya lihat ya dulu belum sampai aja ke belakang di palarang di belakang aja kan dulu yang jago rajinan aja apa bah kawin dah ya baju pian sadang ulun sudah aja jadi itu bang pun anak ke belakang dulu aja sampai lah jamun sampai gitu kan dulu aja maksudnya jangan kawin dahulu bujur dahulu nah jadi apa ya
Ini Imam Ahmad nih sidin 40 tahun aja kawin. Imbah sudah alim aja kawin. Ada datuk kita datuk Kalampayan tuh sidin song pang kawin, cuma imbah kawin tulak. Ya lo mengaji berapa hanya bulik 35 tahunan hanya bulik. Enak sudah kenal anak sudah. Nah, jadi mau kita wah ini pang sudah ya Allah. Binian juga pang nah bedada yang lah bawiaan sudah seorang kayak itu juga katujuh juga kawinan lagi sudah. Jadi jangan abah, so abah mengkawin lah, aku tahu lagi lah, ikam urus seorang aja lagi, aja. Sekalinya abah kirimi baras, bah dalam duit lah bah aja. Nah ya abah ikam ini mana ikam kok ongkosan binimu diongkosi juga. Jadi kan mbak anak nama, kedua kan anak ulun aja pulang kan ya pulangnya. Nah jadi sempurna akan dahulu, nah, orang berilmu nih lah, ilmu intinya dahulu. Kemudian yang ketiga pula yang keempat hendaklah tenang keempat lah. Ia bersifat tawadhu dengan guru yang mengajari ilmu. Kita sebagai murid nih, ya kan lawan paguruan tuh pokoknya rendah diri, tawadhu, jangan merasa harap. Pokoknya alim guru pada aku kayak itu aja. Makanya bila kita tuh belajar, almarhum guru Fahmi Zamzam tuh, Jasidin, bila kita hendak belajar atau hendak hendak belajar kosongi dulu Jasidin, kosongi awak kita nih nah, jangan merasa berilmu. Karena bila kita merasa berilmu pasti dah dah meremehkan. Apa dibaca sidin jar? Sudah guys semalam aja. Ya. Udah aku tahu dengan itu aja. Bila kita merasa tahu, merasa berilmu, jadi dia buangi aku kada tahu lagi. Nah, anggap kita hanyar aja nah. Padahal kisah yang itu menakib juga orang baca menakib tuh. Orang baca manakib tapi gitu-gitu dibaca paling sedikit-sedikit keterangannya. Jadi kita nih ujar guru bila kita nih belajar mendengar manakib ke guru siapa aja menyampaikan, kita nih ambil penuh perhatian nang kayak ada berilmu. Nah itu ada yang ini kita nih, nah ini dah tahu deh kisahnya. Guru bacaan pendidikan ada lagi adabnya tuh sudah. Oh, napa pandiran apa? Maaf guru lah kami berdahulu berkisah nah. Soalnya situ rancak disampaikan dengan itu aja tak bulik-bulik ya. Nah. Soalnya nang pian sampaikan tuh nginting-ngintu aja. Itu pian kada bakalan dapat ilmu sudah. Bukan kan bisa katulahan dengan perguruan kita. Nah, ya kita dapat, orang belum tentu dapat. Nyala ihsan misalnya sudah tahu sudah, tapi pian belum tentu tahu yang lah, pian belum tentu tahu. Jadi kami waktu belajar di Bogor itu dulu, Syekh Nuruddin Tajisin baca kitab 3 hari khusus, 3 hari dengan orang ulama-ulama datangan belajaran. Kami belajaran juga, sahanya sih membaca kitab nang pelajaran hadis nang sudah dibaca, kami sudah tahu dengan itu dah. Jadi itu baca lambat, maka kitabnya kandan kayak ini, 3 hari harus habis, 3 hari habis di sini. Sehari hanya ini baca. Berapa buting pak, keterangannya panjang lebar, panjang lebar. Jadi jangan kami ini mahadang kita, kami tamat belajar gini sudah misalnya. Jadi jaga tahu deh, ya Allah. Sakanya kawan ada nama WI sidin, kawan mau WI. Ustaz, lajui sedikit jar, lajui. Soalnya 2 hari lagi habis, kitabnya banyak lagi Ustaz jar. Artinya lajui baca tuh nah, jangan lambat, jangan banyak keterangan. Isuknya sini pengajian kalau kemudian baca separuh orang nang santri sudah belajar tapi nang orang-orang tamu-tamu nang datangan nang jauh-jauh tuh nah malah guru lagi baca sampai sore itu jasin baca balik terus kemudian kan keterangannya wallahu alam bisawab jisiden. Pahamlah jisiden. Batuntung belajaran nih. Pahamlah berataan lah. Nang ku baca tuh. Jadi jo orang nang kada guru aja. Siapa yang paham berdahulu jisiden? Siapa yang sudah paham? Kada berataan laju itu baca siden. Han jisiden. Ini ada nang mawe aku ada jisiden menyuruh belaju. Anak mana matakan kitab tapi kada paham di sini kayak apa? Nah, baik belaju kah, baik lambat kah? Jadi orang guru-guru santai aja ya.
Santai aja jangan laju-laju santai kami kadang mengerti haro di mamai sidin santri berataan. Nih santri ini aja sidin. Anak belaju-laju. Kamu sudah paham tapi ini nak ada paham lagi. Ini kamu dengarkan walaupun sudah berisi ilmu juga kamu anggap kada paham. Anggap kamu kada bisa aja sih. Jangan kisah bisa. Sudah itu aja. Ada boleh nak kayak itu aja sih. Jadi akhirnya sih pengarang ya tadi separuh kitab kada ada keterangannya. Ya nah, nang kasihan tuh orang nang anak belajar kita ini kan mengkawat tuh ada oleh-olehnya buli ke rumah tuh. Nah, jadi nang kayak itu tuh jadi nang pengarangnya ya barakah tadi teh. Nah, guru kita nang melajari kita nih kayak apa? Harus kita tawadu. Tawadu itu merendah aja kita. Kosong loh, Pak. Ya untuk di masjid itulah, di masjid itu untuk pengajian kitab Hidayah itu Salikin tuntung sudah. Sayur Salikin itu 4 jilid, ini juz 2 sudah separuh sudah lebih. Bukan sudah belajar gitu. Cuma Abu ya guru Fahmi Zamzam Jasidin. Nah, nih baca ini wijinakan ikam baca jisin mudah-mudahan barakah aja. Nah, habis itu ulun jadi bila nang kan suah baca, kan suah pengajian. Belajar tuh kada suah. Jadi mutalaah kadang-kadang ada paham nih, tepalu. Waduh, kayak apa katalangannya kina nih kayak apa nih ini. Ada lawas bang orang di masjid. Udah, bawa aja sudah. Bawa aja kitabnya artinya mun kada dapat kina. Sampai ke masjid pengajian kayak kita sini nih, pengajian yang lah. Lalu kita bertawassul ila ruhi syana ila ruhi syana qadir jalin syana. Nah itu mahiyau guru-guru kita memanggil roh-roh mereka tadi nih. Lalu jisidin waktu kita baca Al-Fatihah. Waktu baca Fatihah tuh kosongnya hati. Ya Allah, tolong ya ulun kada bisa, pada ulun kada bisa ulun apa-apa kada paham juga nang ini. Bantu ulun jangan disupanakan nah orang anak belajar bujur-bujur nah. Imbah sekali kita membaca pian ada pahamannya tuh timbul aja. Kenapa ya? Karena kita merasa kada bisa. Jadi guru-guru kita tuh ada tangannya memberikan keterangan-keterangan sehingga luar biasa Ustaz Taipian tadi aja. Bagus benar aja, paham ulun aja. Membaca surang anda mengerti kitab nang ini aja. Jadi kita alhamdulillah, padahal udah bisa juga kayak itu nah. Nah itu pang sudah kita jangan mah, nyaman banget ini aja. Sekali baca, ya nang tepalu kada paham tuh, bisa nang kayak itu tuh dihilangkan Tuhan ilmunya. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, ta'allamul ilma wa ta'allamu lil ilmi sakinata wal wiqara. Wa tawada'u liman ta'lamuna minhu. Belajarlah olehmu akan ilmu dan belajarlah untuk ilmu itu ketenangan supaya hati tenang niat belajar. Nah apalagi dan kesopanan supaya aku beradab dan bersifat tawaduklah kepada orang yang mengajar ilmu. Dan bersifat tawaduklah kepada orang yang mengajar ilmu. Itu jadi Nabi. Jadi tawaduk kita jangan merasa harap tanpa guruan kita. Nah, kemudian sedikit lagi. Dan berkata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, yan bagi lil muta'allimi ayyatawada'a li mu'allimihi wa yata'addabu ma'ahu. Wa yata'addaba ma'ahu wa in kana asgaru minhu sinnan wa aqallu syuhratan wa nasaban wa salahan li tawadu'ihi yudrikul ilma. Ujar Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala sepantasnya bagi orang yang belajar ilmu itu bersifat tawadu kepada gurunya dan beradab kepadanya sekalipun gurunya lebih muda daripadanya. Nisbah usia anom seorang tua dan tiada masyhur pulang seorang terkenal. Ya kalau guru kada terkenal tetap kita wajib beradab, tetap kita wajib merendah dalam perguruan kita sebagaimana muridnya nisbah keturunan dan kesalehannya. Maksudnya gurunya kada masyhur, muridnya masyhur. Keturunan gurunya si guru nang ini keturunannya abahnya kenapa jual sayur aja. Guru bertakon abah pian tuh alim juga kah? Ya sidin abahku tuh nang buhuma tuh abahku bisi pesantren kang Ustaz. Abah pian tuh napa pesantren rumah jangan bisi aja sidin. Ikam mah orang mana? Ulun guru alhamdulillah abah ulun bisi pondok di anu tuh nah. Nah tetap kita merendah juga. Kita nih bisi paguruan ya kah? Walaupun kesalehan kita nih tinggi pada guru kita, walaupun keturunan kita nih
tinggi pada guru kita, tetap kita tawadhu. Karena dengan sifat tawadhu lah ia mendapat ilmu. Nah, dengan sebab mendapatnya tawadhu itulah ilmu. Jadi jaga kita itulah kita nih nang kayak hujan tuh ya, kalau turun namun kita di atas ini kada mau pang banyu tuh naik ke atas mesti turun ke bawah. Ilmu itu turunan kepada orang yang merendah. Nah kemudian kita bisa tanggung sedikit lagi nih. Dihikayatkan pernah Imam Syafi'i mencium tangan dan memeluk seorang laki-laki yang ia temui di perjalanan. Imam Syafi'i ini alim besar, betamuan lawan orang di jalan, sahnya sidin cium tangan, diragap sidin orang tadi nih. Kemudian para muridnya, murid berataan berhubungan. Ujar muridnya, wahai Imam, mengapa engkau mencium tangan dan memeluknya orang yang baru engkau kenal itu? Tuh pian tiba-tiba turun pian langsung mencium sidin, langsung meragap sidin. Siapa garang sidin tuh? Ujar Imam Syafi'i, ia adalah guruku. Tuh guruku gitu. Di mananya belajar? Apabila Imam Syafi'i belajar, yang telah mengajari aku satu ilmu, satu aja ilmu, yaitu pernah aku bertanya kepadanya bagaimana mengetahui seekor anjing itu sudah dewasa. Anu betakun, Pak, kayak apa caranya mengetahui anjing itu sudah balik ke belum kah? Anjing itu dewasa ke belum kah? Jadi dia sini menjawab, untuk mengetahui anjing itu dewasa, maka dengan bacaannya tuh, maka dengan melihat apakah anjing itu mengangkat sebelah kakinya ketika hendak kencing. Jika ia mengangkat kakinya, maka diketahui bahwa anjing, tulisannya telah tertinggal tuh, maka diketahui bahwa anjing itu sudah dewasa. Jadi beli nyoba kami nih sampai betisnya angkat, berarti itu balik sudah anjingnya. Maka begitulah adab Imam Syafi'i inilah lawan guru sidin, padahal sekali kita tamu, padahal betakun wara betakun guru kayak apa caranya ini jago guru sidin dengarannya ya lah. Ada kita nih mulai kita nang belum kada bisa mengaji sampai bisa sembahyang sampai wah ini alim misalnya. Nah pengguruan itu disabujur guru ngarannya. Nah itu adab sidin. Jadi sin langsung sin cium ya kan guru tadi nih. Kemudian yang terakhir, kayaknya insya Allah disambung di minggu akan datang masih adab lawan diri seorang, yaitu kena hendaklah orang yang menuntut ilmu itu menjauhi daripada banyak makan dan kenyang. Namun kalau orang nama ngaji itu jangan tapi gencang makan. Kayaknya kenapa ya makanya di pondok-pondok pesantren tuh biar sengaja orang tuh iwaknya kada nyaman. Ya lo di mana kah bila memundok iwaknya kada nyaman supaya napa? Supaya jangan genjang makan. Sebab kita nang ini mun iwaknya nyaman hilang rangsang. Balik tuh Pak no, pian pacu baju puas menyayangan walloh aja. Iwak betanak pulang ini pulang wah aja. Habis mengarik sukar nah habis. Tapi coba iwaknya karopok aja gen sebuting. Mbah habis koropoknya bisa nyampe lagi deh. Ya iwak wadi misalnya, kekanakan nunjuk iwak aring tak buat buntal di dalamnya. Dikira iwak aringnya buntal, nah pemenang menyangka bakarong nah dibuat rinjing tuh, tumpah nah. Tak buat tak itu ular tanah ada juga. Nah jadi iwaknya kayak inian ya pastinya kada ganjang. Bilanya kada ganjang makannya hafalan masuk cepat hafal. Tapi bila kita ganjang makan jadi guru Al-Fatihah. Ya. Sejam ada lawasna titikan hilbak cangkir dan liur aja. Nah kemudian sambungannya insyaallah di minggu akan datang ya. Mudah-mudahan kita bermanfaat, barataan mudahan panjang umur, sehat walafiat, anak-anak kita barataan jadi anak yang soleh-solehah, kemudian ulang keluarga kita menjadi satar warga sakinah mudah warahmah, dan mudah-mudahan kita husnul khatimah barataan, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas salihin. Nasalluka khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.
Taqabbal ya.